كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, тынглагъанлар, къарагъанлар. Бугюн, Аллагь буюрса, 2 сентябрь айда 2024 йыл. Къонакъ китабыбыз бар. Булар да гьадислер болса да, башгъа, бу башгъа, нечик айтайым, тема болуп, орусча айтгъан заманда, къумукъча, башгъа затдан сёйлейген. Нечик заман-заман сююндюрмек, адам бир-бирде бир затгъа юрюп турса, я неге юрюйгенин унутуп къала. Бир адатгъа айланып, шолай затлар болмасын учун нечик сыйлы затдыр адам чархы булан илму мажлисде, сугьбатда оьзю аватларын алып, юрюп, барып олтурмакъ нечик баракатлы затдыр, ону баракаты бир заманда да токътамагъан. Ва шолай затлар булан динибиз юрюме де юрюген. Интернет булан, кассета булан о динни баракаты болмагъан. Нечик де пайда болса да, баракат муна шолай затларда. ابن جرير وابن عساكر عند الترمذي وزاد, эсгере: وعلموهم مما علمكم الله. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айтгъан: сиз башгъалагъа да уьйретигиз сизге Аллагьу Таала билдирген затланы деген. Башгъа лафзда, башгъа лафз дегенде башгъа сёзлерде эсгерилген кюйде: سيأتيكم قوم من أطراف الأراضين يسألونكم عن الدين. Пайхаммар алайгьиссалам асгьабаларына айтгъан: сизге къавумлар, ай, адамлар гележек, табун-табун болуп, дюньяны топуракъларыны гьар ягъындан, йыракълардан, шулай йыракълардан, йыракълардан деп айта. يسألونكم, сизге сорай туруп динни гьакъындан. فإذا جاءوكم, сизге шолай адамлар гелсе, فأوسعوا لهم, сиз шолагъа болгъан чакъы эркин болугъуз деген. О эркинлик этигиз деген. Шо динни билме гелген адамлар тарчыкълыкъда болмасын. Маишат ягъындан да, къайсы ягъындан да, ай, болагъан кёмегигизни этигиз деген. Шону йимик бугюн бу сагьат алса, гьали мадрасалар къурулгъан буса юртда бир, эки яндан гелеген, охуйгъан яшлар да бар буса, шолар да динни билме гелген адам, уьйренме. Шолай гелгенлеге болгъан чакъы кёмек этип, шолар ашы-суву эркин болуп, турагъан ери, масала, исси болуп, язда буса салкъын болагъан кюйде, шу болагъан чакъы шолагъа эркин болугъуз. واستوصوا بهم خيرا وعلموهم. Ва шолагъа васият этигиз яхшылыкъ булан. Масала, учителлери бар буса, къарайгъан шолагъа, нечик айта бу, къарайгъанлар бола чы, къаравулчулары, уьстюне тарбия берегенлер. Васият этигиз, зулму этмегиз. Гёрегиз, низам булан, хатирин, юрегин бузмай. Шолай васият этигиз яхшылыкъ булан шолагъа деген. وعلموهم, гелгенлеринде аслу зат уьйретмек. Уьйретеген якъгъа бакъгъан якъда да ярты болмайгъан кюйде, шо болгъан чакъы заманы негьакъ гетмейген кюйде илмуну уьйретигиз деген. Муну ким айтгъан? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. فعلموهم, башгъа лафзда, башгъа сёзлерде эсгерген кюйде, уьйретигиз, ثم قولوا, сонг олагъа да айтыгъыз деген. مرحبا، مرحبا، ادنوا, хош гелдигиз, хош гелдигиз. Ювукъ болугъуз гьали деп, шоланы ювукъ алыгъыз деген. Болгъан чакъы сизге ювукъ этигиз. Дагъы да башгъа риваятларда эсгере, риваят деп айта, башгъа гьадисден гелген, башгъа сёзлер булан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге буюрду дей, أن نوسع لهم في المجلس. Мажлислерде шолар инжинмейген кюйде эркин этмекни. ونفقههم الحديث, олагъа гьадислени де, шу гьадисден не маъналар бизде, гьадислени де англатмакъны деп айта. فإنكم, сиз бизден сонг гелегенлерсиз деп айтды. Сонг, والمحدثون بعدنا, бизден сонг гьадислени айтагъанларсыз, адамлагъа хабарлайгъанларсыз. Ва айтайым деп айта жагьил яшлагъа. إذا أنت لم تفهم الشيء, бир затны англамасагъыз, янгыдан сорагъыз деп айтайым. Сиз мени янымдан бир затны англап турмакълыгъыгъыз магъа бек сюйкюмлюдюр, англамагъан кюйде гете алгъаныгъыздан эсе деп айтайым. Аби Саид шулай, Пайхаммар бизге буюрду деп айта, сонг адамлагъа айтагъан, англамай гетмегиз бизин яныбыздан. Бирдагъы нечик къувана болгъан шулай гелеген муталимлерден, динни билме сююп. دخلنا على الحسن, Исмаил айта, радияллагьу ангьум, булар барысына да, Гьасан асгьабагъа гирдик дей. نعوده, نعوده деп айта, бир авругъан заманда гёрме барып гирдик дей. Гьатта уьюр толду деп айта шонда. فقبض رجليه, адамлар гирип уьюр толгъан заманда аякъларын узатгъан болгъан саялы аякъларын жыйды дей. ثم قال, сонг бизге айтды дей: دخلنا على أبي هريرة نعوده. Шулай биз, сиз гьали гелгенде йимик, биз де Аби Гьурайра асгьабагъа гирген эдик деп, гьали асгьаба булагъа хабарлай гелгенлиги. Уьюр толгъан эди. Гиргенлер шу уьюр толгъан заманда абур этип, эдеп этип, فقبض رجليه, оьзюню узатгъан аякъларын жыйды дей. ثم قال, къара нечик асгьабалар шу табий болагъан кюйне къара. Аби Гьурайра бизге айтгъан эди: دخلنا على رسول الله, биз Пайхаммар янына гирген эдик, саллаллагьу алайгьи ва саллам, حتى ملأنا البيت, Пайхаммарны уьюн толтургъан эдик дей. وهو مضطجع لجنبه, Пайхаммар алайгьиссалам къабургъасындан бир таянып тура эди ятып. فلما رآنا قبض رجليه, бизин гёрген заманда уьйге гирип толуп, аякъларын Пайхаммар да жыйды деген. Гёресен, нечик эдеп этип охума гелегенлиги олтура. ثم قال, сонг айтды: إنه سيأتيكم أقوام من بعدي يطلبون العلم فرحبوا بهم وحيوهم وعلموهم. Сизге гележек бир къавумлар бизден сонг, менден сонг, илмуну талап эте туруп, сиз шолагъа хош гелди этигиз, приветствие, ай, арив къаршылагъыз ва уьйретигиз деп айтды деген. قال فأدركنا, биз дей адамланы гёрдюк дей, валлагьи, Аллагь гьакъ учун дей, أقواما ما رحبوا بنا ولا حيونا ولا علمونا дей. Биз гёрдюк дей, Пайхаммар айтгъан эди, шолай гележек, шоланы арив къаршылагъыз деп. Амма биз бир тайпа адамланы гёрдюк, бири де бизден сююнмей эди, бири де хош гелди этмей эди. Бир зат да бизге уьйретме де уьйретмей эди деп айта. إلا بعد أن كنا نذهب إليهم فيجفون. Нече боламса, бир грубый къайдада, мундан маъна недир? Шо тайпалагъа ошамагъыз, шолай ерден болмагъыз. Пайхаммарны гьадиси бизин арив къаршыламакъ. Шо тайпа адамланы охугъан буса да сёкдю, эгер сююнмеклиги болмаса. Гьали къарап бу дагъы гьадисге, Умми Дардадан геле. كان أبو الدرداء асгьаба, Умму Дарда, агьлюсю айта Абу Дарда асгьабаны. لا يحدث حديثا إلا تبسم فيه. Бир гьадисни сёйлей буса деп айта, оьзюню эри Пайхаммар айтды деп, иржайып тюгюл эсе айтмай эди шу гьадисни. Гьали Пайхаммар айтды дей, арив къаршылай, арив сююнюп. Къара, табиъ болмакълыгъы нечик гючлю эди гьадисге. Бир грубый гьалда бир охумай эди. فقلت له, бу оьзюню агьлюсюне айта, Абу Дардагъа агьлюсю Умму Дарда. إني أخشى أن يحمقك الناس. Мен къоркъаман дей, адамлар сени авлиягъа санажакъ деп. Боп-бошуна иржайып турасан дей. فقال, Абу Дарда айтды: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحدث بحديث إلا تبسم فيه. Пайхаммар гьеч гьадис айтмай эди бир де дей, оьзю де иржайып тюгюл эсе деген. Субгьаналлагь. Нечик бар шо иржаймакъ булан айта бу. Дагъы да шу гьалкъа болуп олтурагъан къайда бар чы шунда биз. Шу гьакъда не айтгъан, къарагъыз. Ибну Аббас радияллагьу ангьума قال: قيل يا رسول الله. Бир керен айтды дей бирлери: «Гьей Аллагьны элчиси, أي جلسائنا خير؟» Гьали адамлар кёп тюрлю ерлерде олтура, тюгюлмю? Кафелеге бара гьали айлыкъда ашамагъа. Башгъа бир гьар тюрлю ерлерде олтура. Шу олтурагъан затларда лап да яхшы олтурагъанларыбыз къайсыларыбыз? قال: من ذكركم الله رؤيته. Алай мажлислер сиз олтурагъан. Шонда олтургъан заманда шо мажлисни гёрмеклигигиз Аллагьны эсге салдыра буса деген. Шо лап да яхшысы. وزاد في علمكم منطقه. Сизин илмугъузну да сёйлейген сёзю артдырагъан мажлис, шо яхшысы. Оьзюню гёргенде Аллагьны эсге саласыз, олтургъанда илмугъузну артдыра. وذكركم بالآخرة عمله. Ва оьзюню этеген амаллары ахыратны да эсге сала буса, шодур лап да яхшы мажлис деп айтды. Дагъы да эсгере гьадислерде: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا جلس، جلس إليه أصحابه حلقا حلقا. Пайхаммар олтурса, асгьабалар шулай хилкъадан кольцо болуп, шу дёгерек болуп олтура эди. Гьариси гьар якъда болмай. Гёресен, муна бу бары да эдепге чакъырагъан зат. Дагъы да эсгере гьадисде. كان أنس رضي الله عنه مما يقول لنا إذا حدثنا هذا الحديث. Анас асгьаба бизге бир гьадис айта буса, айта эди: إنه والله ما هو بالذي تصنع أنت وأصحابك. Недир сиз этеген деп айта эди. Бириси олтуруп, эки янына адамлар жыйылгъан заманда хутба этмеге, айта эди: إنما كانوا إذا صلوا الغداة, эртен намаз къылгъан заманда, قعدوا حلقا حلقا يقرؤون القرآن. Гьалкъа-гьалкъа болуп, эртен намаздан сонг олтура эди деп айта. ويتعلمون الفرائض. Къуранны да охуп, шариатда не зат ярай, не зат ярамай, варис пайгъаны, суннатланы шу кюйде охуп юрюте эди. Гьали буса бары да юрюлеген мажлислер кёбюсю ахшам, яссы намазда, эртенге салса, эки адам бола, къайры болмай. Шулай айта эди. Шулай юрюле эди бизде. Не сиз этеген деп айта эди. Дагъы да гьадисде геле. Аби Саид аль-Худри радияллагьу ангьу: «كنت في عصابة من المهاجرين جالسا معهم», — дей. Мен бир керен асгьабалар булан гьижрат этген олтургъан эдим деп айта. Бирлери-бирлери булан шулай гийме заты ёкъгъа шу кюйде олтура эди деп айта. Артына яшынып, бар чы, уьстюнде гийме затлары ёкъгъа. Арасында бири Къуран охуй эди. Шонда Къурангъа тынглай эдик дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Аллагьгъа гьар макътав болсун, мени умматымдан шолай бир тайпа адамлар баргъа, оьзлер булан бирче сен де сабур бол», — деп магъа, пайхаммаргъа гёрсетген. Гёремисен, шолай адамлар да бар. Уьстюне гийме опуракъ табып болмайгъанлар да гёресен, мажлислеге барып, гьали магъа, мени заманым ёкъ дейгенлер бар чы, дюньяда кёп ишим бар. Ай, шунча ай ярлы буса да, шо заман таба болгъан шулай мажлислеге олтурма. Пайхаммар шуланы гёрсетип айтгъан: «Аллагьу Таала магъа, — деген, — шу тайпа адамланы гёрсетген, — деген, — оьзлер булан бирче сен де шолай сабурлукъ эт», — деп айтып деген. Аллагьгъа гьар макътав болсун. Ва сонг: «فاستدارت الحلقة وبرزت وجوههم», шу гьалкъа дёгерек болуп, барыны бетлерин де гёрген заманда, шонда Пайхаммар алайгьиссалам шоланы бирин де танымай, янгы адамлар болгъан. Менден къайры бирисин де танымай дей, Абу Саид аль-Худри айта. Сонг айтды дей: «أبشروا معاشر الصعاليك». Сиз сююнюгюз, ярлы адамлар, деп айтды дей шулай этип. Ярлы адамлар болгъан чы, гьатта уялып гийме заты ёкъгъа нормальный яшына болгъан. Гьатта гелигиз, олтуругъуз, уялма. Сонг айтды: «Сиз сююнюгюз, гьей ярлы, пакъырлар», — деп айтды дей. المهاجرين, Маккадан Мадинагъа гьижрат этген, ай, бусурманлар. بالنور يوم القيامة. Къыямат гюн сизге нур болажакъ деп айтды, айрыча. تدخلون قبل الأغنياء. Байлардан алдын гирежексиз сиз, بنصف يوم, ярты гюнге женнетге алдын гирежексиз деген. Ярты гюнге. А ярты гюн нече заман деп билемисиз? وذلك 500 عام, 500 йыл алда деген. Дюньяда ярлы яшайгъанлар, озокъда, сабурлукъ этип, ярлы яшап, биревню тавугъун урлап, биревню юмурткъасын урлап, биревню отвёрткасын урлап тургъанлар тюгюл. Ярлы яшап, рази болуп, сабурлукъ этип, алгьамдулиллагь, Аллагь берген шу къысмат дагъы, не этейик, болгъан кюйде яшайбыз деп, гьалал тургъанлар. 500 йыл алда женнетге гиресиз деп сююнч берген шолагъа. Шолай гьар заманда Пайхаммар алайгьиссалам юрегин алмакъ асте болгъан шу пакъырланы да, ярлыланы да, осалланы да. Охусакъ, кёп зат гелип тура. Бирдагъы экин охуп битирип къояйыкъ. Абдуллагь бин Амр радияллагьу ангьу анна Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир керен Расулуллагь مر بمجلسين في مسجده, оьзюню межитинде, шо Мадинадагъы межитде эки мажлисни гёрдю дей, адамлар олтургъан, шондан юрюп гетди дей. أحد المجلسين, шу эки де мажлисни бириси, يدعون الله ويرغبون إليه. Бириси не эте болгъан? Аллагьгъа дуа эте болгъан. Къара, бирче дуа этмек ёкъ деп айтагъанлар бар чы, къара. Бирче Аллагьгъа дуа эте эди. Аллагьгъа ялбара эди. يرغبون إليه, я Аллагь, я Аллагь, тилеп, дуалар этип. والآخر يتعلمون الفقه ويعلمونه. Бириси мажлис, экинчиси илмуну уьйрене эди. Шариатдан гьар зат ярай-ярамайгъанны. Ва башгъаланы уьйрете эди. Оьзлер де уьйрете эди ва уьйренме де уьйрене. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар айтды дей: كلا المجلسين على خير. Шу эки де мажлис яхшылыкъдадыр деди. Гёремисиз? Муна сугьбатгъа гелегенлер, бирлери айта деп эшитгенде, зикру болгъанда гетип алабыз дей. Гьадислер тынглайбыз, зикруну оьзюбюз этип де болабыз уьйде. Къайда этсе де ярай деп, ярай, къайда этсе де. Бирче этеген зат, Яхшы. Гьали биз о саялы эки де мажлисде юрютме къарайбыз. Илму мажлисинде, арты булан зикру мажлисинде. Пайхаммар айтды чы, экиси де мажлислер яхшы деди. Тек къара. وأحدهما أفضل من الآخر صاحبه. Бириси бирисинден сыйлыдыр деп айтды. أما هؤلاء, шо дуа этип зикр этегенлер бар чы, тилегенлер Аллагьдан. Олар Аллагьгъа дуа эте. ويرغبون إليه, Аллагьгъа ялбара. فإن شاء أعطاهم وإن شاء منعهم, дей. Аллагь оьзю сюйсе, оланы дуасына жавап бережек. Сюйсе, Аллагьу Таала бермежек, тийишли гёрсе. وأما هؤلاء, а бириси мажлис бар чы, олар, дей, فيتعلمون, илмуну уьйрене, ويعلمون الجاهل, билмейген адамгъа да уьйрете. وإنما بعثت معلما, мени Аллагьу Таала муаллим этип де йиберди деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам адамлагъа даим уьйретеген эди. ثم أقبل فجلس معهم. Пайхаммар алайгьиссалам шо илму охуйгъан мажлис бар чы, шолар булан олтурду дей. Гьали мундан англашылдымы, бириси яман деп айтмады чы. О да яхшы деди. Амма бу зат, мен муаллим болуп йиберген, мен тарбия береген бар чы, шолагъа олтурду. Англашылды чы. Илму яймакъ айрыча бек сыйлы экени де англашылды. Муну экиси де яхшы экени де англашылды. Амма сиз нетесиз, жыйылып зикр этесиз. Ёкъса, динде деп айтагъан адамгъа айтасан, Пайхаммар яхшы зат деп айтгъан, жыйылып бирче зикр этегенлиги де яхшы зат деп айтгъан, а сен ёкъ зат деп айтасан. Этмеген деп айтасан, асгьабалар. Шу далиллер, шу гьадислер таманлыкъ эте амал этме сюеген адамгъа. Сен сюймеймисен, яхшы ёл, уьйде олтуруп, гече юхламай гет. Гьали биз азын алда охудукъ, эртен, бу недир сиз этеген, эртен этме тарыкъ бир затланы жыйып деген эди тюгюл, алдагъы асгьаба хабарын. Гьали гече ёл бармы, гече охумагъа? Озокъда бар. Эркин чи. Гьали о ярамай деп айтагъан маъна тюгюл, гьаракат этигиз, баракатлы вакъти деген зат, жыйылмагъа. Гьали къара. Аби Бакр бин Аби Муса, анна Аба Муса радияллагьу ангьу, Аба Муса деген асгьаба гелип, Умар бин Хаттаб, Умар асгьабаны янына гелип, оьзюне Аллагь рази болсун, баъдал иша, шу биз гелген демек, яссы намаздан сонг. Факъала лагьу Умар, Умар асгьаба айтгъан: «Ма жаа бика, не зат сени гелтирди, эй Аби Муса?» Къал: «Жиъту атагьаддасу илайка», — деген. «Гелдим сени булан лакъыртгъа», — деген. Къара, яссы намаз, кёбюсю яссы намаздан сонг юхламай ятагъан вакъти чи. Факъал: «Гьаза саа, шу сагьатда гелдинг», — деген. Бизде дагъы вакъти ярамай зат йимик бар, яссы намаздан сонг бара баргъан. «Шу сагьатда гелдингми?» — деген. Сен айтып къара гьали биревге, яссы намаздан сонг шу сагьатда гелдингми деп. Дагъы гюндюз де гелмей, гече де гелмей сагъа. Къал: «Иннагьу фикъгь». Мен англама сююп гелдим динден. Бош юммакъгъа гелмегенмен. Башгъа атагьаддасу деген ишде. Хабарлама гелдим деген эди. Гьали мунда олай деген заман, бу сагьатда гелдингми деген, я, мен динден англама сююп гелдим деген. Фажаласа Умар. Гьа, олай буса, о яхшы. О тагьажжуд намаз йимик. Гече туруп ибадат йимик чи. О яхшы. Амма гече 11-де, 12-де ондан капелла юрюп тура буса, тавуп ашама, о яхшы тюгюл онча. Авур эте. Фажаласа Умар фатагьаддаса тавилан. Кёп заман хабарлай эди. Кёп заман хабарлай. Сумма инна Аба Муса къал: «Ас-салат, я амирал муъминин». Намаз, намаз, эй муъминлени башы, деп айтды. Эртен намазгъа ювукъ болгъунчагъа сугьбат юрютген. Къал: «Инна фи салат», — деген. Тагьажжуд намазлар бола чы, гече къылагъан. Энни эртен намаз болгъунча бир намазлар. Намазлар, намазлар деген Аби Муса, Умар асгьаба. «Инна фи салат», — деген. биз намаздабыз дей. Гёремисиз, гьажи сугьбат 2 сагьат болса, 2 сагьат, муна Абдулгьамит йимик, намаз къылып турагъанда йимик зувап гелип тура. Биз намаздабыз деп айтды шу дарс сонгунда шулай этип. Ай, шу ибадат, дагъы сыйлы ибадат болармы деген маънада. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала шолай бизинкине баракат этсин, я Аллагь. Бизге гёре болмай. Дагъы шуну булан дагъы да арив хабарлар бар, иншааллагь. Дагъы ёкъ этсек, къарарбыз, иншааллагь. Баракаллагьу фикум, Аллагь рази болсун. Аллагьу Таала оьзю эсгерсин оьзюню яхшы къулларыны янында, сыйлы болгъан малайиклени янында. Аллагьу Таала бизин илму мажлислерден айырмасын дюньядан гёчгюнчеге. Ахырда да алимлерден айырмасын, Аллагьны валилеринден айырмасын. Илмусу булан, амал этгенлер булан даим болмагъа Аллагь насип этсин. Баракаллагьу фикум. Жазакумуллагьу хайран. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.